sellel näitusel on niisugune pikem taustalugu, mis on tegelikult algatatud üldse kuraatorite gruppi poolt. Ja kuraatorite grupp, nende poolne niisugune fookus, et seda näitust hakata üldse nagu lahti mõtestama ja mingit pidi süstematiseerima, oli mehe ja naise lugu. Kui selle jõe pealt näitusele hakata üldse sisenema, siis ühel pool on siis meie kaugete hõimlaste naisesindajad, teise pool on meesesindajad. Ja selline hästi olulisel kohal just nende rahvaste kultuurides on kas siis nagu meeste tegevused või naiste tegevused ja kohati mehi ei lubata üldse sinna, kus naised mingid asju oma asju ajavad ja vastupidi. Lisaks sellele mehe naise sellisele algimpulsile, kus see asi nagu hakkas rulluma, pidime need rahvad siis süstematiseerima. Me jaotasime need rahvad nelja saali vahel, mis omakorda jaotuvad nagu nelja aastaja vahel ja nelja kellaaja vahel. Ehk siis inimene, kes siia näitusele tuleb, seda külastama, hakkab läbima niisugust jätkuvat rännakut, mis viib nagu varahommikusest kevadest kuni talveöise põhja-arktiliste väljadele. Uurili kaja on võetud ette sellise suure pühendumisega ja see tiim, kes sinna taha on kogutud, on tegelikult selline, noh, ma ütleks, korraliku mängufilmi tiimi suurune ja seda on näha ka kokkuvõttes selle töö tulemuses, et maa-arhitektuuri ja kultuuri ja kõike seda edasi andab näitus, noh, tal on ikkagi oht minna selliseks kitsiks kätte ja antud juhul olid ka kõik need detailid, see oma palkmaja ja selle sisemus ja see elu oli ikkagi antud edasi väga stiilipuhtalt ja maitsekalt. Ja siin on sellised elevust tõkitavad elemente. Siin on see saun kõrval ja siin on just nagu need piiride tunnetamine, et see on nüüd nagu naiste temaatiline saun. Siin on naiste villakus riitust viiakse läbi nagu helifoonina ja siis nii-öelda nagu meestel on võimalik nagu korra sisse piiluda sellesse maailma, kuhu tegelikult autentsel kujul mitte ühtegi meest kunagi ei lubatud. Et siin on võimalik neid piire kombata, samamoodi nagu naistel siis mõnes teises olukorras meeste territooriumil astuda. Näiteks esimeses saalis komidare taga ei tohtinud mitte kunagi ükski naine käia, sest see oli nagu meeste ala. Tänapäeva näitustel võib-olla pigem eesmärk ongi see, et kui varem võib-olla pandi esemeid vitriinidesse, siis mida aeg edasi, seda rohkem näituse läbimine peab olema kogemuslik. Paljud elementid peavad kindlasti olema vitriinise kaitstud, mis on originaalid, aga paljud asjadest on tehtud just koopiad, just selle nagu eesmärgiga, et neid oleks võimalikult vahetult nagu tunnetada kogu seda atmosfääri. Võimalik oleks minna nendesse elamatesse sisse, tunnetada seda kõrgust ja ruumiproportsioone ja suhet ja kujutada ette, kuidas need inimesed elasid seal ja kuidas oleks ise elades üksses atmosfääris. Et me oleme nii mõelnud nii sellisele akadeemilisele külastajale kui ka lihtsalt tavakülastajale, et kõik leiavad siit midagi ja siin on tohutult tegelikult nagu infot, milles sa ennast kaevata ja uusi asju, mida avastada. Et just, et kõik kogu see, sa võid lihtsalt tulla siia ja istuda nendes ruumides ja vaadata seda fotofooni ja kuulata seda heli ja saad juba mingi täiesti teise kogemuse. Et me pigem oleme ikkagi üritanud luua sellist näitust, mis nagu ajas nagu kestaks. Et ta ei vananeks nii kiiresti, et me ei olegi pannud väga palju rõhku just sellistele ühtsetele lahendustele, et pigem on ikkagi hästi palju erinevaid kihte ja selliseid avastamisruume nagu kõvasti. Mis me nagu kuidagi enda jaoks seadsime esiplaanil oli see, et hästi kuidagi hoidsime seda nagu puhast joont, et kõik, mida me ise siia nagu ehitame ja juurde teeme, oleks väga vaoshoitud koloriidis. Ehk siis kõik need lavastused, kõik need tared on viidud mustvalgesse koloriiti. Nad on üks ühele võetud üle
traditsioonilisest ehitusarhitektuurist, aga nende viimistlus on toodud nagu väga modernseks tänapäevaseks, et rõhutada inimestele seda erisust, mis tekib siis nagu originaalesemete ja lavastuslikult seenide vahel ja tuues niisugust nagu moodsat vormikeelt nimme sisse, et saunapuud on valatud betoonist ja räästapitsid taredel on tehtud klaasist, seda metareaalsust või niisugust nagu kunstilist lähenemist sellele ajaloolisele arhitektuurile tuua fookusesse, seda rõhutada, aga samas hästi delikaatselt. Et see detailsus läks lõpuni sinna maani, et isegi oli toodud ühes ruumis ruumitemperatuur paar kraadi alla poole, et anda edasi jaheda kliima tunne. Et jällegi väga väike nüants, aga see tähendab, kui lõpuni ikkagi mõeldi seda. Ma arvan, et näituse puhul minu jaoks kõige üllatavam olukord või situatsioon oli see tegelikult, kui me olime siin lõpufaasis ja panime paika valgusteid ja kuidas siis hakkas nagu kõik see fotopanoraam ja kõik see meeleolu, mis me olime tahtnud luua nendes erinevates saalides, et just need hommik ja keskpäev ja õhtu ja öö, et kuidas need hakkasid just siis tööle, kui sa paned selle viimase nagu valgustuse kihi nagu veel peale ja muidugi ka see helifoon tegelikult, mis on nagu siuke lisakiht, et mis tekitab ka just selle, kuidagi see keskkond ja meeleolu just läks nagu elama. Ja kui istuda nüüd kas või komitare ette maha, siis et kuulata seda heli, siis ühel hetkel kaotab see siuke vajadus nagu pidevalt uut infot saada ära ja hakkab tekkima see samastumine selle ruumiga ja selle sama hütiga, mis seal selja taga on. Ja siis hakkab nagu tekkima vaikselt see mõistmine. Et miks on pandud kuskile mingid peremärgid ja kuhu on pandud puumärgid ja kuidas need inimesed suhtlesid oma vahel. Et ühest küljest on mees ja naine eraldi ja teisest küljest me oleme kõik üks tervik siin maa peal.